Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala ghoeq nan. Iqnan aqdui yakaq paq-aer ghae-eu ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, maqtsaq-eu lavtsaq-awq, maqtsaq-eu lavtsaq-awq. Iqnan ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 19 yawzaq 1-anr nae 10-anr keuvni mae. Lurkaf yawhuiq 19 yawzaq 1-anr nae 10-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqliqkor meuq-anr Yeqsur le-ur-awr canghae luf-eu mae. Saqgaer laer myanr-eu tsawrhaq tiq ghaq khoergar jawr-eu mae. Aqyawf-aq, kawqtaf-eu paw yawhuiq keuvler taq-euq tiq ghaq pyeuf-awr, smrmuiq muiq-eu mae. Aqyawf Yeqsur-anr mawrhaw mawf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq myaq duidui-eu uqtaf, aqyawf-euq ghawrmawr yawawv mirnae maqhaw mawrnya-a. Yeqsur-anr aqyawf hawmawr nyani, Yeqsur ir-eu garma khoerkanr caw caw-aer, maeqhu paw aqyawf caevkhmq ir-awr, siqguq maqsheur arbawr-anr davler-awr lof-eu mae. Yeqsur khoergar irkeuv ngae, aqyawf-anr ghawrleur haw-awr, Saqgaer-or, yawkawr-aer zafkale-awq. Iqnan nawq-euq nymr-anr ngar ya naqlar nga laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, aqyawf yawkawr-aer yafkale-awr, Yeqsur-anr laqkhaq tiq caer ha-euq mae. Khoergar kharmawr-euq tsawrhaq dawqtawvluf, Yeqsur-anr manr manr-aer aer-eu, Tsawrhaq teughaq aqjox-aer iqbaxzaq-euq nymr-anr daqyan geuf ir-eu nga. Saqgaer tur-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq pyurshuir myawqganq tiqpav shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr bif ma. Ngaq nae tsawrhaq tiq ghaq nav-anr tiqjeqpaq myawf dzaqtaq-euq jav nar, oeq bymr tsoeqkhof naeq-eu ma. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Iqnan-anr nymr heu nymr-anr kakhof-eu jeq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nymrsanr ghaq khawf Aqbyaqhaq-euq zaq mae. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, byov ir-eu deuq-anr povmawr-awr kakhof-eu gharduq oe-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqtsar tsof muiq-eu arnan yawmuiq tiqnan tsaq-euq mae. Khoerngae nan dawqpae jawr-eu deuq bizeur geuf-eu gharduq, nga paeqzaq maqzmq-eu myawqganq lafnyir bafdov-awr anq-euq ma. Tsawrhaq ghawqmya ghaq oe-awr zeur geuf-eu laer myawqganq tserdui dui-eu mae. Suqsaq duidui luf ngae, aqbur tiq ghaq khawqlanr dan-eu tiqcav yurkhoeq geuf ghae-awr, lafnyir paw yawkawr-aer caevdov ghae-euq mae. Aqbur khoerghaq maeqnan ngar caw tae ghae-euq ma. Aqbur khoerghaq yawqha aqcawq-euq myawqganq khoeq-eu yawlaeq siqnya-eu mirnae, ngaq nae yurkhoeq-eu myawqganq khoer hmq-anr arpoeq khoer ngar coeqnaeq nya laer yawkawr ma-aer tanqshar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, kawqtaf-eu tsawrhaq pyeuf-eu Saqgaer-aq, siqguq maqsheur arbawr-anr davler-awr Yeqsur-anr yamawr ngae, aqyawf-euq daefzir muiqlar parlar-euq mae. Aqyawf nae tsawrhaq tiq ghaq nav-anr tiqjeqpaq myawf dzaqtaq-euq jav nar, oeq bymr tsoeqkhof naeq ma laer Yeqsur-anr aqyawf aernaeq-euq mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer kawqtaf-eu deuq pyur ghov ngae ardzaeq ghawqmyani ghov dzaeq-awr, yawqha-euq pawqbaev-anr yurtaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher Saqgaer-aq, nuima yawshuif parlar-euq mae. Aqyawf-euq pyurshuir myawqganq tiqpav shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr bif-awr, aqyawf nae myawf dzaqtaq-euq deuq-anr tsoeqkhof naeq ma laer aer gar hawngae, siqlar mawrlar-euq mae. Dzeurlar ngae-aq, aqcawq-anr myawfdzaq khoeqdzaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr yatanq puq-eu taf nar, aqcawq-anr tsoeqkhof naeq-awr, aqcawq-anr bifnaeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aqyawf noeqtsaev-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr yatanq puq-eu taf nar, aqcawq-anr tsoeqkhof naeq-awr, aqcawq-anr bifnaeq-eu tsawrhaq pyeuflar ma laer aqyawf noeqtsaev-euq mae. Muiq-eu dzawgeuf duq pyeuf-eu Saqgaer-euq daefzir-anr aqdui hawngae, aqdui-euq daefzir khawf khoerlof-aer lavmuiq lavpar mawf-eu nuima anrlar-euq mae. Aqcawq-anr myawqdzaq shuirdzaq-eu jav nar, tsoeqkhof naeq-awq. Aqcawq-anr ngaeqlaeq tmrlaeq taq-eu jeq jav nar, iqbax sharpyaeq-awq. Maqtsaq-eu jeq jav nar, yawkawr-aer lavtsaq-awq. Heulof-aer mr-eu baqdanae Miqyaer yawshaef khanqsaer za mae. Sanqpaq Miqyaer-or, yawshuif yawdawr dawr-aer daefnya ni cawba naeqlaf-awq. Ngar kharngaeq khartmr-eu yawqjeq navluf khoertav yawtsaq yawdawr jeq mr-eu lafkhoer, nawq-euq yawshaef-anr aqcawq hawmawr nyani ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-awq. Yawshuif yawdawr deuq gharduq jirjov maqtsoeq naeq nyani oerler-euq jirjov maqjav-a. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu